Oke, baik ya, masih di acara pernikahan Ape dan Crispin ya, hari ini akan resepsi di Kanuruan, Lembang Nonongan. Oke. Apa ngeliatin deh? Kita spill lokasi dulu. Kita spill lokasi. Pelaminan. Foto yo dah kita foto. Sibe pelaminanna. Lupakan kau dengan suaraku. Oh, nanti salam sama Sarung Kuning. Ya, kami juga mengundang Pak Lembang Salolo nanti. Torres Malangka. Apa tu? Hah? Mana selatan tadi? Oh ya, oke. Belakang kalau. Iya. Halo. Oke, Sok Mas. Hei. Sudah berapa bulan tidak pulang ke rumah? Waduh. 1 tahun. 1 tahun. Adi, pro player.